Alifaa Bah. Yaa, ite le be nte la kumoo fahaamu. Nte niŋ Halifa te miira kiliŋ. Ɲiŋ debateroo te n samba la dulaa. Haa. Actionoo taa waati, actionoo la taa waatoo buka tambi de. Actionoo taa ɲiŋ tilimbaliyaa, a buka tambi. A ɲanta taa la right waatoo meŋ na, niŋ a maŋ taa waatoo, ba hani saayiŋ a maŋ tambi. Hani saayiŋ a maŋ tambi, nte ka wo le fo. Nte maŋ a fo Madi, komi m be Madi blame kaŋ debate fenkoo, puru a ye ɲinnu challenge meŋ na. Nte maŋ tara fenke kaŋ wo la. N ko, debate kuwo ŋa wo landi. M be muŋ ne ke noo la wo le mu ka feeroolu dandi, ka ɲiŋ masakundaa tontoŋ. Haa, ɲiŋ faata kuwo meŋ to, a ye loo, a ye m bee nafaa. Because Halifa la dookuwo bee mu ɲiŋ debate le. Haa, ɲiŋ debate duŋ ka moolu le la time waste. A buka n samba dulaa. Haa. Halifa si ɲaa jaŋ la ka a fo, a be moolu kumandi ŋa taa debate la. Haa. Bari mennu mu authority ti, i ka a moyi le a be wolu kumandi la debate la. Ka a je ko ali maŋ ɲiŋ ke, ali maŋ ɲiŋ ke. Janniŋ i be ɲoŋ politicienolu kumandi la debate la, walla mennu ye a loŋ i marata ɲiŋ hadamadiŋ la hakkoo niŋ i la ɲantoo la, i ka wolu kumandi debate la. Authority le, i ka wolu le kumandi. Niŋ i ye wolu kumandi, wolu to falindiroo be ke la. Haa. Muŋ na naata a ka president office le kumandi debate la. Wallahi, wolu bee lamoyi la le. Bari n ka niŋ itelu le daa be fulee ke, nte ka wo le fo. Halifa la ɲiŋ debate kuwo ka a wulindi naa le, a be n na time le waste. Meŋ si ke noo ŋa idea le push. Haa, Solo Sandeng faata kuwo meŋ to, a makatoo ye bayi. Because a ɲanta le ka bayi. Haa, a maŋ tambi de, a ɲanta le ka bayi. Because of feŋ ne maŋ taama Solo Sandeng faata kuwo meŋ to. Feŋ ne maŋ taama jee, feŋ ne maŋ taama jee. Aduŋ niŋ feŋ maŋ taama jee, m bee le ye a jamfa. Bari a bumbaa mu Barrow le ti, ka taa ɲiŋ Halifa ɲolu. A bumbaa mu itelu le ti. Niŋ moo be jalayiroo ke la, i be itelu le jalayi la. Because ate le foloo foloo. Biriŋ i naata foloo foloo, ate le foloo foloo ye banka minister palaasoo taa. Biriŋ jee le tiɲaaroo, biriŋ jee le Solo Sandeng jamfaa daamuta. Nte ka wo dulaalu le fo. Halifa de, nte te Halifa kuu to. Taa ɲiŋ ŋa a miira ko nte be Halifa kuwo le. No. Saayiŋ meŋ si ke noo wo le mu, muŋ ne be ke noo la. Haa. Mansakundaa hani saayiŋ ka i tontoŋ, a bundaalu be yeleriŋ a te baŋ na. Nte ka wo dulaalu le fo. Ŋa n ɲaa tiliŋ wo le la. Haa. Feeliyolu keta le, moo bee ɲaa be a la. Aduŋ i keta daameŋ to, m bee le ye a loŋ ɲoo la. Haa. Fo i ye a miira m bee maŋ a loŋ? M bee ye a loŋ ne. Bari ka saayiŋ saayiŋ wolu kaŋ saayiŋ ka taa sii ka wolu kacca, nte la miiroo to, wo te n samba la. Because Halifa ye wo le loŋ. Halifa duŋ, waatoo bee wo le mu a la policy ti. Haa. Ka taa moolu kumandi debate la, wo le mu a la policy ti. Wo duŋ te bankoo samba la dulaa.